Hérna, Kjartansson og Jón er hérna með mér. Já. Dótturinn Tvíhöfði á aðalstöðunni. Mm. Já, sælu blessuð. Já, hei. Þannig að einn, þú ert systir mín. Mm. Jæja, hvað segirðu? Ég ekkert rosa þess, ég hérna legg í bælinum, sko. Nó, já, þú ert í beinni útsendingu hérna á þættunum. Ertu hérna veik? Já. Akkur? Já. Bara með flensu? Nei, legg í baki. Já. Svo tak í bakinu. Já, við svona, já, þessu bit. Já, ég fekk svolítið hérna fyrir 5 árum síðan. Já. Það var já. Mjög óþægilegt. Já. Ég að meina þetta strókar. Hvað? Að þú sitt í beinni útsendingu? Já. Já, já, já. Heyrðu, þá tala ég ekkert við ykkur meira. Hvað segir hann? Hvað er að frétta hann að norðan? Ekki bara frétta að norðan? Nei, ég tala við ykkur sérna. Já, já. Hvað er svona merkilegt við að búa á Akureyri? Bless. Já, já, ok. Ok, bless.